A ma laila, hoʻāʻo ʻo ʻOlopana me kona poʻe kānaka e lele aku. A kau maila ka weliweli, a ua lilo aʻela lākou i pōhaku. Hoʻomaikaʻi akula ʻo Lonoaohi me ka hauʻoli pū i hele aku ai ʻo ia mai ka heiau. A e hele pū ana nō ʻo Kamapuaʻa ma kona ʻaoʻao. A i kēia manawa, he keiki uʻi. He puaʻa? He kupua? He kini lau? He lau hiwa a i ʻole he ʻōpuʻu kīkea? A i ʻole he kumu kukui? He humuhumu nukunuku a puaʻa? He manaʻo hihiu ma ka maka o Kamapuaʻa. Ua maopopo mua nō iā ia ka mea e loaʻa mai ana iā ia, a me kāna mea e hana ai.